Siamo? Ecco, siamo tutti. Like the wind, her body flows. Down the stairs now, here she comes. I didn't know. Scus. La borsa, no, la...